أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم Terlalu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammad Habibir Rahman wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala, malam hari ini ditakdirkan berkumpul di musalla yang mulia ini untuk bersama-sama ikut memeriahkan, ikut bergembira, menampayakan kegembiraan kita dengan lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, walaupun malam hari ini kita sudah berada di malam yang ketiga daripada bulan Rabiul Akhir. Malam Sabtu itu sudah 1 Rabiul Akhir. Malam Ahad, ini malam Senin. Jadi malam ini 3 Rabiul Akhir. Kada papai talimpua. Kada ada masalah bemaulidan tuh anda apabila kabuli. Ada jadi masalah. Sehendak saban malamnya mansar warnaan. Ada namanya Riki, nama mulutan tuh hendak kabila ada masalah. Kenapa aja orang makarami di bulan Maulid? Sebab bulan Maulid ini mapas momentumnya tuh kan pas Nabi lahirnya di situ. Jadi bulan yang itu bulan yang paling mapas untuk bermaulidan. Tapi muntaka luar pada itu kada ada nama larang. Hendak setiap malam tiap hari kada ada namanya Riki, malah bagus lagi. Mana berpahala, yalah parut kanyang, ada nyamannya, ada hakun saban malam, hakun sarwanan, ada tapi bengali, mikirakan, buangi efeknya buangi ya, angkat volumenya, satu, masih berefek, sedikit gak, buangi. Hanya angkat suaranya. 1, terlalu gemet. 1, 2, 1. Ini kenapa ada bunyi di dalam? Ada bunyi di dalam. Nah, 1 ring pulang. Cek. Ya dah. Sedikit lagi ngurangi. Ada ngitnya masih ada. Sedikit itu cari wet sedikit. Sound system itu penting. Rohnya sebuah acara zaman kita ini sound system. Biar wali kutub nambah ceramah pian mun mic-nya gegeruruh parai. Kada sukses tuh acara. Maka bagusnya suara sound system itu roh sebuah acara. Penting benar. Kada kawanan, kada gegempangan, jangan asbun aja asal berbunyi jangan. Kada sukses acara pian. Dah baik ya dah. Tarela ulun lah merintah. Biasa kayak itu sound system itu harus siap diperintah. Tapi santai aja sidin bang rehingan aja. Kalau sidin paramutan do nih nyuruh. Tarela. Jadi kada ada nama larang Maulid talewat pada bulan Rabiul Awal, kada ada nama larang. Bagus saja. Bahkan para habaib kita di daerah Palembang, di daerah Jawa, bahkan seperti Sayyidi Al-Allamah Al-Habib Jindan bin Naufal bin Salim bin Ahmad bin Jindan, itu beliau melakukan maulid arba'in
Maulid 40 malam. 40 malam otomatis sampai malam 10 atau 11 Rabiul Akhir. Hanya rampihan pemaulidan. Jadi para habaib itu banyak mengkonsep melakukan maulid sampai 40 malam. Biasa di Palembang Darussalam tuh kayak itu. Di daerah Palembang kan, Sumatera Selatan. Itu maulid rata-rata 40 malam. Dari awal Rabiul Awal sampai kepada malam yang ke-40 pemaulidan. Bagus biar pemaulidan deh, mulai hari pertama sampai 40 malam bagus benar. Apalagi kawa istiqomah kada deta tinggal umpat terus 40 malam tuh insya Allah kelihatan benar padilatnya biar. Kami pernah diberikan satu faedah oleh guru kami. Kalau bisa kata beliau, ikam mengamalkan maulid habsyi sampai 40 malam berturut-turut. Mengamalkan maulid habsyi sampai 40 malam berturut-turut. Apa padilatnya jar? Kada usah bunting padilat nyedetang seorang. Bila sawat nggawi 40 kali maulid habsyi itu kada kisah dah. Saja Tuhan datangkan padilatnya situ. Napakah kada usah minta Tuhan paham paham aja. 40 malam biar malam pahakan maulid habsyi nih. Ini salah satu amalan supaya terkabul hajat, wabil khusus yang kita minta wan Allah terbukanya futuh mun futuh kelas orang awam nah asalnya kada sembahyang mau sembahyang tuh dapat futuh ngarannya tuh futuh kelas rendah. Tapi sudah kalau futuhnya kelas tinggi yang belum pernah ketemu Nabi Muhammad dalam mimpi itu terbuka futuh namanya, atau macam-macam yang lainnya lah versinya. Nah kalau kakan-kakan di pondok itu biasa. Kalau nya kada pandapatan pembabal akan di pondok nih, itu biasa disuruh melampahkan baca jurumiyah 40 hari. Baca aja mulai al-kalamu wal lafdzul murakkabul mufidu bil wad'i terus sampai habis 40 hari kada mendakan. Jangan taliong-liong. Insyaallah lakas jadi orang alim. Lakas paham. Banyak anak santri-santri yang masya Allah lah di Martapura itu ada sebagian yang sekolah kada pendapatan lalu. Jadi disuruh oleh guru membaca jurumiyahnya di Kubah Datuk Kashful. Di Kubah Datuk Kashful Anwar Kampung Melayu. Jadi saban hari nyambaca jurumiyah tak. Saban hari di Kubah Datuk Kashful. Alhamdulillah banyak keluar pondok jadi orang alim. Dan padahal pembuntatnya di sekolah buntat benar lakukan. Nah, kada pendapatan ya, kada pendapatan alih orang kada pendapatan tuh guru madahkeun tatap luput. Saya kulus sufaha je gurunya, saya kulus supaha. Sufaha je guru supaha. Nya kada pendapatan tak kawan. Zalika jazaa'ul zalimin. Jalika jajaa'ud jalimin jarinya. Nya kada pendapatan jim saalaman. Nah, dah kembali ke pembahasan kita. Jadi intinya pemaulidan tuh ya apa kehendak lah. Ya apa hendak kada ada jadi masalah. Lah misuk mau ada nyambung akor aja pulang. Sebab maulidan terus sampai bulan Ramadan kada apa-apa. Karena imbah Ramadan nyambung pulang pemulutan ada terus narik saban malam akur tak pakai terbang. Nah ini terbang imbahnya begantung belum mulut hanya tak pakai napa kisah orang tuh ulah lah rutinan seminggu sekali barang pemaulidan tuh. Nah jadi alhamdulillah malam hari ini kita berkumpulan di sini untuk mengekspresikan menampaikan kegembiraan kita dengan lahirnya Nabi Muhammad. Inti daripada kita mengaji kisah Rasulullah supaya kita kawa ma'amalakan menggawi apa nang dicontohakan oleh sidin. Itu intinya dah. Mun maharap berkah tuh beberkah terus saya. Maksudnya tuh adalah dari sesuatu nang dilakukan Nabi kita turuti. Harus ada, jangan sampai kadada. Apa diantaranya akhlaknya Rasulullah?
Nabi kita ini disebutkan wa kana sallallahu alaihi wasallam itu sabijian Al-Qur'an. Ya akhlak Nabi kita. Apa diantaranya akhlak Nabi yang disebutkan oleh Sayyidil Imam Abdurrahman Ad-Daibai, yaqulul haqqa walau kana murra wa la yudmiru li ahadin ghishan wala durra. Akhlaknya Rasulullah diantaranya beliau berkata yang hak, yang benar sekalipun itu pahit. Setiap kebenaran pasti disampaikan Nabi walaupun itu pahit. Sampaikan Nabi. Orang yang menyampaikan kebenaran itu sudah pasti menemukan risiko yang berat. Berapa banyak orang yang menyampaikan kebenaran dimusuhi oleh orang lain. Banyak. Sebagaimana Rasulullah waktu beliau menyampaikan kebenaran, banyaklah orang-orang lain yang menolak dengan kebenaran tersebut. Contohnya Abu Jahal dan kawan-kawan. Ini kada mau menerima kebenaran yang disampaikan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tapi apakah Nabi putus asa menyampaikan kebenaran? Kada. Terus Nabi kita menyampaikan kebenaran. Sekalipun orang banyak memusuhi sidin, sekalipun orang banyak mahwalani sidin, terus Nabi mengkampanyekan kebenaran. Kada peduli kiri kanan muka belakang hendak mahujat menghantam Nabi. Yang penting Nabi tetap menyampaikan kebenaran. Itu hebatnya baginda Nabi SAW. Nah ini harus kita tiru nih. Dimanapun kita berkesempatan menyampaikan kebenaran, sampaikan. Sampaikan siapapun, lawan siapapun, sampaikan kebenaran. Nang ini bujur pada akan bujur, nang ini salah pada akan salah. Ini bagian daripada menyampaikan kebenaran. Dakwah juga ngarannya. Ya walaupun secara umum Rasulullah menyuruh balighu anni walau ayah. Sampaikanlah daripadaku sekalipun hanya satu ayat. Ini secara umum. Kalau orang pondok ya memang, kalau orang berguru ya memang mahajatkan izin daripada gurunya. Dan kalau gurunya merestui ia untuk berdakwah, silahkan maju untuk berdakwah. Supaya jangan su'ul adab lawan paguruan, supaya jangan jahat adab lawan paguruan. Ketika kita sudah dapat izin daripada guru, sampaikan aja kebenaran tuh. Insya Allah selamat aja. Walaupun rintangan, tantangan macam-macam di depan, insya Allah kita dapat aja menghadapinya. Sebagaimana Rasulullah, jangan takutan dia mengatakan kebenaran. Kita ini kadang-kadang lah secara bersalah, padahkan laku orang sare. Kada dipadahkan salah baumuran. Anda apa lagi? Padahkan dah pada salah. Napa bang dijelak takutan? Padahkan itu orang naik. Cuma sistemnya memadahkan tuh beradab kan kayak itu. Misal nih imam nih aur salah aja bacaan, baumuran salah, baca Fatihah kadaruhoy, membaca Fatihah banyak luputnya, sedangkan yang di belakang makmum banyak yang fasih. Tapi sidin kadada memberi kesempatan kepada yang lain untuk maju. Itu aja bacaan Fatihah ini kada baik, kada fasih. Sebagai orang yang berpengetahuan, kita mengetahui kebenaran, sampaikan kebenaran lawan sidin, tapi memakai adab. Di mana memakai adab? Menagur sidin jangan di tengah orang banyak. Amun menagur di tengah orang banyak itu bukan menasihati, itu namanya ingin mempermalukan sidin. Cara menasehati yang baik, pandiri sidin dengan lemah lembut, berduaan, apalagi sidin misalnya tatuha pada seorang, begematan, mandiri. Pak Kacil, ulun nih kawakah empat bepandir. Jasidin apa? Minta rela dulu ulun lah, pian jangan sarik. Ulun nih kan minta maaf, ulun sekolah, ulun berguru, ada bisi guru tajwid, nang kayak ini. Setahu ulun bacaan pian itu kada masuk belum bisa dikatakan benar. Jadi karena pian di sini kan tutuhannya pian memimpin masyarakat, ulun berharap benar nah lawan pian supaya pian mau mendalami
membaguskan bacaan pian. Nah ini cara menyampaikan kebenaran. Berduaan pulang nyampaikannya. Saurang nanti sidin pulang, jangan sidin nanti panggil. Awak nang anom pada sidin manggil. Tuntai hululun ke rumah aja. Bopo juga nyawa anom ke itu. Kita bila kita nih orang tarandah lawan orang tak tinggi, kita parlo kita datangi orang tinggi itu. Ya kayak itu rumusnya. Ini kada nang tinggi disuruh datangi narandah, luput kayak itu. Sama tuan guru tuh kan, seorang orang awam lawan tuan guru. Ini tuan gurunya disuruh datangi. Guru aja ada yang dipadahkan, datangi lo ke rumah. Kada beadab lalu nah kayak itu. Orang seorang parluan tuan guru datangi sidin ke rumah. Nah guru ada penghajat, ada yang ditakunakan, kayak ini. Itu orang beadab. Ini kada ke rumah lo. Ngawai tuan guru aja tah timbuk. Guru, singgah lo ke rumah lo. Kayak orang mahiau tukang pintul. Ini kadang-kadang beradab ngarannya. Adab dijaga. Kita tarik sidin berduaan, tunti sidin, pandiri sidin. Nah, kayak itu pang sepengetahuan ulun. Kisahkan tadi kan. Sidin narima berarti sidin berhati bersih. Amun sidin amok berarti ketahuan hati sidin rigat. Karena orang sombong itu maksud daripada sombong batrul haq wa ghamtun nas. Itu sombong toh. Apa namanya? Definisi sombong. Maksud dari sombong al-kibir batrul haq wa ghamtun nas. Menolak kebenaran dan menghina kepada manusia. Itu orang sombong tuh dua tuh ciri utama. Bila dipadahi masalah kebenaran inya kada mau makai, berarti orang tuh dalam hatinya ada sombong. Nah, orang sombong. Cah jisidin kau nek awak nah hanyar hidup nek bisa madahi aku bisa bacaan ku mulai bahari kayak itu bacaan ada orang nagur kau ora bisa nyata ada dan nagur sama pada kada pasehnya sekampungan hawaya ini hanyar ada nang paseh lu ada nama nagur. Nah maksud ulun tuh mun sudah disampaikan orang kebenaran lawan kita, belajarlah untuk menerima. Belajar hidup ini menerima kebenaran, jangan selalu mencari pembenaran. Manusia wah ini banyak mencari pembenaran, masing-masing membela diri. Aku bujur dipadahi orang, bisa kau tahu aku bujur kayak itu terus mencari pembenaran. Nah kita belajar hidup ini supaya mencari kebenaran yang dicari dia. Belajar malamah aja, malamah terkala dapat kebenaran malamah. Itu nah malamah aja. Yang penting kita terima kebenaran itu, jangan sampai ditolak. Nah nang menyampaikan kebenaran pulang siap-siap, walaupun itu pahit harus dirasa. Sampaikan aja, jangan takutan. Apapun sambatakan aja, yang penting jangan melenceng. Menjadi kita melenceng kita na salah syaratnya. Sambatakan aja nama-nama wala yudmiru li ahadin ghisyan wala durra. Dan Nabi memiliki sifat tidak pernah tersimpan di dalam hati beliau untuk seseorang untuk menipu dan merugikan orang lain. Nabi tidak ada bisi sifat mereka itu. Sifatnya Rasulullah selalu ingin memberikan manfaat kepada manusia, selalu ingin memberikan keuntungan kepada manusia. Kada ada sedikit pun Nabi dalam hati mencari untung merugikan orang lain. Kada ada. Ini sifat Rasulullah. Turuti nang kayak ini nah. Hidup jangan hendak mencari untung aja, merugikan orang lain. Jangan. Belajar hidup itu selalu memberikan manfaat, menguntungkan orang lain, jangan merugikan orang. Bahasa kitanya hidup jangan jadi penipu. Itu aja sudah. Apapun profesi kita jangan menipu. Diamanahi orang jadi mekel. Kan pemilihan mekel nah udah tadi tabalong. Diamanahi orang jadi mekel jangan menipu rakyat, menipu masyarakat. Ini jadi mekel masyarakat nan ditipu. Kayak apakah menipunya terserah sidina. Nah, jangan itu bagian daripada menipu, membungulani orang.
gunakan jabatan untuk mendapatkan surga. Orang kayak itu. Nah, ini kada niat hendak dapat jabatan aja salah dah. Pokoknya aku harus jadi makal. Mau kada mau harus jadi makal. Kayak apakah caranya? Lo bapapai ya. Nah, bapapai 100 bapapai. Iya nang dapat duit juga kada pintar. Ya, bapapai. Akhirnya menang. Itulah hati biar menang bapapai itu. Kerancakannya di belakangnya kada suah waras. Ada suah waras. Nang bapapai ini hati-hati. Ada gegembangan pian nang kayak itu. Nyogok lah. Disogoknya dapat suara akhirnya. Wah, menang. Hati aja kena. Masyarakat kena efeknya tuh. Nya hendak mantokkan modal betnya. Nya tohok dah bermodal belum nang jadi itu. Tak inya jadi. Nah, jadinya hitungnya betnya berapa juta punya keluar. Tuh sudah hitungnya nang ini jadinya pacang di anunya. Nah, kayak itu tuh kada amanah ujung-ujungnya menipu kayaknya. Makanya julun bila datang orang ke rumah, guru pas saja kah ulun nih calon jadi anu pas saja ulun. Yang penting niatnya baik. Niatnya gasan masyarakat, niatnya mengabdi kepada rakyat, mengabdi kepada agama. Itu aja sudah. Pokoknya rumusnya bila datang wan ulun, bila niat kada baik, ulun kada redho, selesai. Itu aja. Mun bapadah minta doa restu, merestui ya, asal niatnya baik. Bila niat pian salah, ulun kada redho, selesai. Itu aja. Ini niat hendak jadi nang pejabat macam-macam dah niatnya. Hanya ramah anak calon udah dah merancang. Aku bila aku duduk ku kikih buhan kawar-kawar nang terdahulu tuh. Ini niat kada baik ngarannya. Bekikih orang terdahulu, camoh bener. Nang tahu pembukuannya kisah-kisah nang terdahulu, bubuhan nang terdahulu, jangan dikikih. Sayap seorang begegep kena cari data. Napa? Nah, jangan nang kayak itu biar. Lawan kampanye itu hati-hatilah. Banyak ulun lihat orang kampanye gini. Jika saya terpilih jadi pembekal, maka saya akan memberikan 1 juta setiap ada kematian. Hati-hati pian. Mati ini rahasia Tuhan. Busiah sehari bertiga tapi imbai napa pian. Ngada minek lah bekal. Apa pengaran jaba janji ke itu pas duduk jadi apa ada tak diuji Tuhan sehari bertiga mate di kampung seorang 3 juta dah keluar. Bahalat 2 hari bertiga pulang tapi imbai. Be-6 sebulan 6 juta gaji berapa bisa takur. Makanya berpikir hendak kampanye itu. Kampanye kada berpikir apa. Ada ulun ni kada nyembati kada mamadahi supaya nang dudi-dudi jangan kayak itu hendak narik masyarakat tuh nang nyaman-nyamannya aja. Kematian tuh pian rahasia ilahi mau bejurut hari-harinya jere. Orang kayak itu dipikirkan. Nah, menang kayak pengantinan kan masih tak anu juga pang. Amun mati itu siapa nang tahu busi ya ham. Nang kaya nang kana virus beretaan tok mati nang sawat 200 tapi imbai 1 juta seko 200 juta kamu nang ngukut duit mekel. Nah, itu tuh. Jadi sesadangnya aja lah kayak itu nah. Niat aja nang dibujuri niat. Artinya ya Allah, ulun umpat mencalon niat untuk mengabdi kepada masyarakat. Ndak ada lalu niat hendak menipu tuh kada ada. Nah, jadi amanah apa namanya jangan jadi orang penipu. Turuti Rasulullah. Jadi profesi apapun. Berjualan di pasar jangan menipu orang. Belajar jangan menipu. Asli padahal kan asli. Nang nomor 2-nya padahal nomor 2-nya. Ini padahal kan asli terus. Nang palsu padahal asli juga. Asli ya baju ini asli aja siapa padahal baju incaan. Baju tuh asli terus ya. Maksudnya mereknya tuh nah nomor 1-nya kan nomor 2-nya kah? Jujur aja. Yang mana ada cacat padahal kan cacatnya kayak itu jangan menipu. Jangan menipu orang. Jaka ibarat bejual napa ngarannya? Bejual langsat ke misalnya. Nang di atas nih anu kancang-kancang langsatnya. Nang di bawah nang limir-limir berataan. Jadi bila orang marasai di atas nang kancangnya, sekali nang ngukutakan dalam kantongan nang di bawah kukutnya, nang limirnya buatinya. Makal ngarannya. Orang kancang padahal kan kancang, limir padahal kan limir. Kayak itu kancang wan lirot lain. Nah, ingohnya. Nah, itu tuh. Jujur aja orang ketujuh pian pedagang jujur tuh ketujuh.
Jangan ada unsur menipu. Jadi ulama kayak itu juga jangan menipu orang. Jadi ulama nih. Mun kada ulama jangan bepada ulama. Mun kada habib jangan bepada habib. Menipu orang ngarannya. Mun timbul nang mengaku jadi habib. Awak kada habib ngaku jadi habib. Habib tuh kan ada sekolahnya. Biar lulus sekolah sampai kemana-mana kada pacang jadi habib. Jadi habib tuh cita-cita yang mustahil tercapai. Karena orang jadi habib rumusnya ada nasab, jalur keturunan. Mengini bayi ditakoni napa cita-cita anda jadi habibnya. Hanya mau awak nang turunan kada habib timbul jadi habib kada mau. Biar paguruan wali seorang kada habib nih mau lah jadi habib kada mau jadi habib. Mudil nak nyambungkan nasab mudah paget napa nyaliginan disambung nya mau. Kawah aja nak bolah al gampang aja nak bolah al alkohol kah tital ada apa memakai beturang jangan tak ada nang hanyar tadi betakon ngaran man ulun han guru aja nama bagus ya sakanya ada pilihannya Nabil Assegaf mit awak orang biasa anak ngarannya anak Nabil Assegaf jangan bolah orang tumbur warang ini Nabil Assegaf kayak apa guru aja bagus kaja kada aja kok ada baik kena cari nalayan aja maksud kita kada baik tuh kena aja mah ambil ngaran Buan Habib tuh gigir orang kena nah ada usah mengambil ampun bubuhan sidin tuh pam bubuhan sidin marga bubuhan sidin kita jangan nang model tuh lah nah Masya Allah ada Habib nah sini Bib mana pian hendak Belghais nih Belghais nah ini asli Habib gini asli Habib sih deh ini sudah palsu ya Pak udah palsu masukkan adakah Habib lagi di luar tak masuk ke dalam jangan menipu orang jangan menipu orang ini babayanang apa boleh jadi Habib banyak bener orang ini payu jadi Habib ya nyaman pun jadi Habib nih nyaman serba dicukupi berkah aja buat jadinya anak kurang gitu dapat berkah itu kan ini ngaku nih ini mengaku nyaman ngawini anak kurang berapa aja hendak babini gratis tarusinya nah mengaku ini nggak ada sampuraka kelakuan sampai menipu orang yo berpakaian kayak ulama baju gamis lapis 2 pakai mislah kan mbah itu berselendang pulang pakai habwah pulang beimamah kenal pulang kayak kataran hayam sekali bicara mah kenapa ada aduh hacamuh sama sekali madahakan ayat Quran mana ada Quran kayak itu Quran mana ada kayak itu yang ngarannya inya salah tuh akhirnya kan tetamu juga akhirnya mana lain ulama mana lain Habib double menipunya kan berapa lokasi dapatnya tak melaran aja nya banyak orang makanya orang-orang yang menipu itu biar hati-hati jangan mudah percaya di Itihi dulu inya datang ke kampung tuh kayak apa di Itihi baju nang muat bertiga genalnya gamis langsung bepadah misalnya aku ini kaina dulu percaya kaina jaka ibarat inya mengaku-ngaku harap misalnya itu dan ini teliti di mana orang ini mengaji siapa gurunya kan diteliti itu supaya artinya bujur ilmu ta'ala ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu ila sayyidil bashar ilmu nang bujur itu sanatnya bersambung sampai ke Nabi itu ilmu nang diakui mun ilmunya paget itu kada mu'tabar ngarannya putus kada sampai ke Nabi makanya penting kita mencari ijazah mencari sanad itu penting benar nah hidup jangan sampai menipu orang apalagi jadi ulama jangan sampai menipu dan mengalihi orang
Jangan sampai terjadi itu. Menipu bahkan mengalihi orang. Belajarlah jadi ulama nih yang yang zuhud, yang artinya cukup apa adanya kayak itu nah. Ini macam-macam syarat Anda di wadah orang. Di kampungnya aja kapan kampung orang sugih. Kampung yang sederhana. Syaratnya macam-macam. Ulun kada hendak ceramah bila kada diambili kang paling kurang pakai CRP. Ka bawah kada CRP perai. Dah akon membuat. Talalu ngah cah. Mau kayak itu pulang. Sadang mamatok harga pulang. Ulun kada mau ceramah bila kada 3 juta. Siapa malah jari kayak itu? Nang malah jari kayak itu siapa? Kita diajarkan oleh salaf kita, baik dari ahlul bait ataupun dari guru-guru kita. Kata Imamul Haddad, nahnu ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam la natlub wa la narud. Kami ahlu baitin Nabi, kami keturunan Nabi Muhammad, la natlub, tidak pernah minta-minta. Kami tidak diajarkan minta-minta kepada orang lain, wala narud, dan kami tidak pula menolak. Amun kami dibari, kami terima, tapi kami kada minta. Itu ajaran ulama kita. Jadi jersidin mon profesi kita misalnya nih, jadi khususan mengurusi agama. Kalau orang memberi, terima aja. Jangan kita nama minta. Kalau tarif, kalau sudah pakai tarif itu ngarannya meminta. Siap kami ceramah ke sana, tapi siapkan dana 5 juta rupiah. Bayar DP 2 juta, pelunasannya setelah selesai ceramah. Mau pernah kayak itu. Nah makanya ulun kada hakon pakai manajer tuh, kada hakon. Pakai manajer. Ya kalau membantu mengurusakan tuh boleh-boleh aja, tapi bukan manajer asli maksudnya, cuma sekedar manajer sementara. Pian guru di Palangka di sini kena wadahnya kan kenapa apa inya mengumpulkan aja. Cuma inya kada memanajeri, semua keputusan ada di tangan ulun kayak itu. Kenapa ulun kada hakon pakai manajer? Kalau kok manajer ini bahati gelap, bahaya pian. Ah guru ini payo nah. Tampulo payo di sini aku mau ambil keuntungan. Akhirnya napa ndak sekali ceramah patoknya 5 juta, pian 5 juta. Sampaikannya ke guru 3 juta, 2 juta masuk kantongnya. Sahabat 10 kali 20, kau nukar kendaraan nya. Ulihan memanajer wara. Nah itu makanya mau kayak itu tuh. Kita diajarkan oleh guru-guru kita la natlub wala narud. Minta kada boleh, tapi mun orang beri sambut ha. Itu rumus. Minta jangan, tapi mau orang beri jangan ditolak. Kedusahkin ngapa kedusahkin buat ternai apa kan tenang mudi-mudi lah. Orang memberi terima kayak itu rumusnya. Orang memberi lain seorang nambah kehendak kena bila aku lah beri aku seinilah lain tuh itu ngarannya natlub seorang nama minta ngarannya. Ini kada seorang meminta kada tapi orang beri nah terima aja. Karena orang sadar bari tuan guru itu pahalanya ganal. Disebutkan oleh Al-Imam As-Suyuti dalam kitab beliau, pahala sedekah paling tinggi, pahala hadiah paling tinggi diberikan kepada ahlul ilm. Orang nambah ilmu sampai lipat gandanya 900.000 kali lipat. 900.000 kali lipat. Satu pemberian 900.000 kali lipat. Bari 10.000 aja berapa pahalanya, apalagi banyak kan kada gesah tuh bang pahalanya ada. Makanya rajin orang memberi itu nah karena pahalanya ganal. Yang penting jangan bertarif adalah beri supan biar bertarif la ilaha illallah. Makanya jadi tuan guru jangan menipu orang, adalah tuan guru nang penipu lagi, ada hukum plin plan, hukum di otak atik penipu ngarannya. Haram jisidin tak datang nambah duit haram ke guru aja sekir jisidin berkurang dah haramnya. Dapat sidin ada aja kaul nalamah jangan membulihakan aja dapatnya dah itu ngarannya penipu juga. Naudzubillah, mudahan selamat berataan lah oleh benar hidup nih ada kegempangan ya Allah. Nah Rasulullah ini kada bisa menipu.
Man nadhara fi wajhihi alima annahu laysa biwajhin kadzdzab. Siapa orang yang memandang kepada wajahnya Nabi, ia pasti tahu bahwa Nabi bukan wajah pendusta. Bila melihati muha Nabi, orang paham muha ni muha jujur tarus. Kadada muha pendusta. Itulah Rasulullah. Muhanya dilihat wajahnya tuh nak kadada lalu wajah pendusta. Lain kayak kita lah. Muha kita ni bisa muha pendustaan lihat orang. Apa rancak muha nang muha pendustaan hagawian. Apa mahir betutoh aja pandir. Benda-benda berpandir betutoh. Ngerti lah betutoh. Aur nang bebual terus luntau jurang kalua. Apa si luntau nih jurang. Napa berpandir lang kada jauh lalu ada terus dustanya. Si luntau orang gelar. Luntau tuh ya ahli dusta bahasa kita. Pokoknya orang berpandir ngini ada betnya sambungannya, ada terus. Jaga bang bujur bahaya tau tuh nyambung. Orang berpandir kisah mobil Alphard ini apa iyanya nyambung. Awak bisa nang kijang budrik aja kada deh. Oh ngisahkan Alphard apa iyanya. Tahu banget kisahnya. Ngene ya model kayak apakah. Suah kan jurang buat di Alphard kada suah apa aja. Neh. Po jurang jangan banyak pandir jurang. Wah pandir aja marudai. Buat aja kada suah. Alpalan Alphard seikat Jepang bedanya. Cuma talarang Alphard kan. Nah di Rasulullah bila diitihi muhasidin orang melihati pasti ini wajah yang penuh kejujuran bukan dusta. Wa kana sallallahu alaihi wasallam laisa bighammazin wala ayyab. Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu tidak suka menghina orang lain dan tidak suka mencela orang lain. Mencaci maki itu bukan gawian Rasulullah. Mencaci maki bahasa sambatan itu bukan gawian Nabi. Kita wayah ini banyak benar bahasa sambatan. Saling menghina, saling melecehkan banyak terjadi di antara kita. Bahkan yang paling menyedihkan hati nang bahasa sambatan kada lagi orang awam tapi di kalangan penuntut ilmu sesama majelis. Ini nambah hinaan. Guru moto penyapang di sekong. Parai. Harap guru kami. Nah, guru kami itu jelaskan detail. Guru kami itu penjelasannya luar biasa. Kami kayak ini. Kada kisah. Guru buhan mo tak. Ujung kuku kami ya gitu. Mulai dah menghina orang dah. Gara-gara menghina paguruan orang, muhibbin guru sekong ni mau kada mau amoknya. Disinggung. Oh ke itu kabuhanmu oke kita abah timpasin ku lawannya ya nah. Apa kehendak nah. Akhirnya bakal hian jadinya gara-gara saling mencela. Nabi kada pernah mengajarkan demikian. Silahkan orang lain mau kayak apa, jangan dicela. Bahkan kita diajarkan orang ahli maksiat pun kita kada boleh mencela. Kenapa? Siapa tahu akhir hayatnya ia lebih baik daripada seorang. Seorang hari ini bagus kelakuan, busiah hendak mati, jahat, naudzubillah min dzalik. Ada inya hari ini jahat, pas hendak mati berbaik, siapa tahu. Makanya jangan mencela, jangan memponis orang berdahulu. Ini wani banget memponis orang berdahulu, wah dasar bau neraka si pujar. Tahu hasilin masuk neraka. Bau neraka aja kayak suah cium neraka. Ada bau neraka aja, talalu anu ngintok. Jangan menghina orang lah, hati-hati. Manusia ini berhasil atau kada waktu sakarat, waktunya sakaratil maut, berhasilkah ia menghadap Allah dengan husnul khatimah ataukah sebaliknya? Itu kunci keberhasilan. Hari ini baik belum tentu mati jadi orang baik. Banyak loh kisah-kisah bahari zaman Bani Israel. Abid, seorang ahli ibadah namanya Barsisa, 500 tahun bersisa ibadat lawan Tuhan kada suah maksiat. Bayangkan biar mana ada tandingannya lawan kita. 500 tahun beribadat kada suah maksiat. Tapi ngaran takdirnya bersisa mati kada baik, ada-ada jalannya. Babayana sudah genap 500 tahun datang syaitan. Oh bersisa. Beribadat terus kau nek. Dia rasai pang bermaksiat. Nyaman bermaksiat tu tahu kah? Dia rasai. Nampaknya aja bersisa. Bunuh hakon kah? Wah, dia bersisa membunuh.
Pasal 338 ayat 2 KUHP ini. Bayang ini dawa habis hukum polisi aku. Ada kawa kagendalan gitu maksiatnya. Aku halusi barang dah. Tuh binian jablay nah. Inti diperkosa. Ngapa? Ada dengar jablay kena gigir. Tuh nah tuh jablay tuh. Yang itu jadi digawi sudah. Nyuruh aku berzina lah kau. Ya setan. Dirarasai 500 tahun udah beribadat. Kada dia bersisa. Genal berzina tuh dosanya. Nah, kini aja ada setan. Ini ada khamar, ada arak. Nginum ngini aja dah. Nginum waraha. Apanya apa? Munuh kada, berzina kada, nginum ngini warana. Ilah jengin menginum waraha. Cubaan coba nginom orang kada suah nginom, tak nginom sedikit jepian kada tak 7 lawang lagi. Nah, nginom gok langsung teler, mabuk, nihat binian, tangkapnya, perkosanya. Selesai memperkosa, kalau kok ketahuan orang memperkosa binian dibunuhnya binian tadi. Habis tegawi. Makanya disebut al-khamar ummul khaba'ith. Khamar itu indungnya maksiat. Gara-gara mabuk, bezina tegawi, membunuh tegawi. Pas bersisa dihukum orang. Dihukum orang, ditangkap orang. Waktu di hukuman, di tiang hukuman itu, iblis atau syaitan menawarkan bantuan. Mau hendakku giniin nah, mau hendakku tolong nah. Akuan kamu umpati aku. Beisyarat ya. Bonggot, yuha bahasa kita. Israel datang. Kenapa? Ada mati nak kafir lalu. Bayangkan biar 500 tahun tuh beribadat, ujung-ujungnya mati kafir. Makanya jangan bangga hidup nih. Wah ini jadi orang baik kaina belum tentu. Kaina. Makanya syukuri Tuhan memberi hidayah, memberi taufik itu mahal harganya pian. Mahal harganya. Disyukuri nang kita kawa sembahyang nih mensyukuri taufik hidayah Tuhan. Disyukuri itu. Mahal hidayah tuh berapa banyak orang-orang yang di luar daripada Islam, mereka mengerti tentang Islam tapi kada mau masuk Islam. Kita nih syukur paham gin kada tapi juga masalah agama nih, tapi mulai tuturunan bahari Islam. Akhirnya kita pun cinta kepada Islam, memeluk agama Islam. Tapi banyak orang-orang di luar sana nang hidupnya hafal Quran, mengerti hadis Nabi, tapi kada mau memeluk Islam. Itu ada kisahnya loh. Ketika Habib Quraisy Baharun Ponpes As-Siddiqu Kuningan Jawa Barat, itu beliau di pesawat, naik pesawat, tatatai kursinya bersubarangan dengan bibinian yang cukup tua. Waktu melihat Habib Quraisy pakai baju kayak gamis-gamis kayak itu, langsung ditakoni, menantu siapa ngaran ikam? Anak Quraisy Baharun. Min Indonesia. Oh, dari Indonesia. Terus bapandiran bahasa Arab. Sampai dalam pembicaraan tersebut, si bibini tadi ada membahas mungkin sebuah permasalahan yang menghajarkan dalil, keluar dalilnya dari Al-Quran. Bahkan keluar dalilnya dari kitab Sahihul Bukhari. Bahkan keluar dalil dari kitab Ihya Ulumuddin. Habib Quraisy takjub melihat ini bibini alamah, alim benar, luar biasa alimnya. Kagum Habib Quraisy. Tiba-tiba si bibini tadi betunduk, kelihatanlah kang kalongnya tambah. Kang kalongnya tambah palang. Baya bakang kalong pas kayak itu kan. Nah, takjub Habib Quraisy. Apa ini? Orangnya hafal Quran, hafal Sahih Bukhari, mengerti Ihya, bahkan hafal Ihya semuanya. Sekalinya palang. Bingung Habib Quraisy. Bapurun nai sidin betakon, maaf, pian Islam apa kada Islam? Jawab si bibini tadi, ulun kada baagama. Tambah bingung Habib Quraisy. Kang kalong agama subalah, tia hafal Quran, aturannya agama Islam. Aturannya ini kan pilih salah satu. Ini kada beragama ajar. Jadi pangjer sidin kang kalong pian tu apa maksud?
Kang kalung ulun nih jasidin pemberian mama. Pemberian mama. Mama itu ortodok orangnya. Jadi mama memberi kalung, ulun menghormati mama. Ulun pakai kang kalungnya. Mama sudah meninggal. Ulun pakai kang kalung. Lantas jasidin pian hafal Quran, hafal Ihya, hafal Sahih Bukhari. Kenapa pian kada masuk Islam? Aku kada hendak jasidin. Nah, berarti sampai di situ kita paham. Hidayah itu mahal harganya pian. Berapa banyak orang mengerti Islam tapi kada mau masuk Islam. Bahkan berapa banyak orang yang mengerti agama Islam malah keluar dari agama Islam. Banyak na murtad. Mengertinya Islam, kiai masuk ke agama subalah. Mantan kiai, ada kada? Ada. Naudzubillahi min dzalik. Mantan kiai masuk. Saya menemukan kebenaran sudah jar. Ternyata di Islam tidak ada kebenaran. Nah, ayo buat inya kesubalah. Naudzubillahi min dzalik. Hidayah tuh mahal, makanya syukuri, pian syukuri. Batis pian kawa ka majlis, awak pian kawa sumbahyang, muntung pian kawa berzikir, baca Quran, disyukuri. Disyukuri, jangan dibanggakan, diungahakan, disombongakan, luput. Seorang beramal ibadat berkat pertolongan Allah Ta'ala. Jangan ada sidin parayang. Nah, betul. Sebaliknya pula, berapa banyak orang-orang yang hidupnya ahli maksiat, bayar mati jadi orang baik. Ada kisahnya nak itu? Ada, dalam Riyadhus Shalihin itu masyhur kisahnya. Membunuh berapa ikong? 99. Bayar membunuh 99 ikong sudah datang kawadah rahib. Rahib itu ibarat kita wah ini ya tuan guru wae lah. Berahib bahari orang nyambat. Pendeta ahlul kitab datangi rahib ulun ni banyak bisi dosa nah napa dosamu aja sedek munuh 99 orang mak maka banyak 99 seikong aja pian gandal dosanya ini 99 dah kumpulannya bunuhi orang itu mau difilmkan bahari itu ulun ingat di TPI bahari TPI nya gini ada lagi ini jadi MNC kan TPI itu bahari film Rahasia Ilahi itu difilmkan itu sampai di filmnya tuh parang di bebairan aja di tangan bebairan nah mandau nih bebairan di tengah timbuk bila ada mahwal takut timpasnya itu orangnya tuh difilmkan bahari. Nah kemungkinan dalam kitab memang kayak itu keadaannya sampai 99 bunuh orang. Datang ke wadah rohib, adakah kira-kira ulun nih cagaran diampuni dosa oleh Allah Ta'ala? Si rahib menjawab muka ini banyaknya aja kada pacang tampune nang nenek. Kau ni jurang sok narakawara lagi ini judulnya. Denger nang itu ambilnya parang takut genepinya 100. Kenapa ada genep 100 biar nyembunuh orang? Baalih ka rahib seikongnya. Nah, datang pulang. Napa aja rahib? Ulun ni banyak bisi dosa. 100 sudah bunuh orang. Nah ada nih berpikir 100 dan bunuh mau aku salah jawab 101 pulang jadi kira paksai anona adakah tutubatannya ulun nih nah sekira diampuni Tuhan dosa ada aja sidin keluar dari pada kampung sini kan politik juga nih nyuruh keluar pada kampungnya tak aman kalau kampung seorang di kampung sini orang solehnya kada tapi ada tuh ikam balik ke kampung sebelah sana jauh di sana banyak orang soleh ikam berdiam di kampung situ niat ikam bertobat dari sini di sana tempat tujuan ikam untuk berhijrah siap jalannya terus mengarungi sungai mengarungi hutan macam-macam akhirnya sampai ke tengah jalan mati habis umur niat hendak tobat menyampaikan ke tempat nambahnya orang soleh di tengah jalan habis umur malaikat rahmat lawan malaikat adab berabut jatah kok jarahmat karena inya udah hendak bertobat mau jadab belum sampai pangenek ampun ko bawa ke neraka ngene ada kawa jarano jar malaikat adab ada ampun ko jarahmat pun ko jadab ampun ko jarahmat ampun ko jadab rame beta tarikan gitu nah bejuju hutan nah akhirnya turun malaikat seiko mahalat ya mahalat seiko stop jangan berdebat kita ukur kemana jaraknya paling parah apakah taparak inya ke kampung inya asal atau taparak ke kampung nang pacang inya tuju
Bila taparak ke kampung na inya tuju, jatah si rahmat membawa. Bila taparak ke kampung lawan inya asal masih, jatah si adab membawa. Akhirnya diukur. Ketika diukur, awaknya si mati itu berbalik seini, nggak ada salahnya. Shibir itu sejengkal seinilah. Seini jana lalabihannya tak banyak ke kampung nang dituju sana, nang dituju banyak orang soleh tadi. Seini ya jaraknya, nah rahmat jatahku bawa. Nah, apa adanya, untungnya akhir hayatnya ini jadi orang baik, masuk surga ini. Padahal dosanya membunuh 100 ikung. Hendak mati jadi orang baik. Makanya jangan menghina lawan orang, pian. Jangan menghina. Rasulullah kadada mengajarkan ketujuh menghina orang tuh kadada. Hidup jangan bahi hinaan. Silahkan mau berkelompok-kelompok boleh. Bangun kelompok anu, bangun organisasi anu, membangun partai anu, silahkan, tapi caci maki jangan. Ini sudah beda partai kelahi, beda organisasi kada berabaan, beda majelis taklim bahwalanan lucu ngene. Kenapa kisahnya maka kayak itu tuh kenapa? Jangan sampai nah kayak itulah, jangan sampai. Beda partai boleh, kan ada masalah. Siapa hendak partai manapun hendak umpat boleh. Aku jesekong partai sini aja nyaman, silahkan, siapa melarang. Hendak berpartai, jangan sampai bakalahi lah. Sudah ulun kisahkan tuh, minta maaf lah bukan partai mentersinggung. Nyalaki PDI 4, nyambini PBB, nyambini partai Bulan Bintang, nyalaki partai Demokrasi Indonesia Perjuangan PDIP, nak buah Nini Miga. Nah, kalahi berdua nah, maka dua laki bini behual. Dua laki bini kada bawa rasok gara-gara beda partai. Nyalaki agungkan partai seorang, nyambini agungkan partai seorang, sampai baru jauh. Maka lahi bujuran nih kisahnya nih. Bujuran. Kejadian kisah. Bujuran kisah. Kada jadi kenyataan pengajar. Tapi ada hiripannya. Sekali malam ngaran besi singgungan, mulai siang dah besi singgungan behual. Ini minta maaf lah, mau ada partai yang sama, kita tidak bermaksud menyinggung. Tapi kebetulan ceritanya nang ini kayak itu orangnya. Ubaya bahwalanan malam kateknya laki kilometer. Bakadep salaman di rumah. Napa aja nyambini bakadep abah mo. Kadusah bela lempuan jenya laki melaran nama hemat listrik bulan wan bintang tarang aja. Nyambini oke lah. Menyinggung aku le malam ini, awas bapak moe, awas lah. Subuh hari nyambini jam 4 turun pada rumah. Kamana nyambini itulah barang tagah maharit kumpai nyalaki tulak ke masjid nyambini maharit kumpai. Nah sekalinya tuntong rajin nyalaki ini bulik masjid di bawah tutudung ada nasi kuning. Hari itu di bawah tutudung kumpai berataan mbak anda bemamainya laki dasar bungolnya bini ngejar suruh laki bemakan kumpai. Nyembin laki anu nyembini deh wajah apa bapak mau banting bisa makan nasi kuning. Banting tuh bapak mau kumpai makanannya dasar makan nasi kuning bahual aja berumuran. Nah, jangan sampai itu nang kakak itulah bahual tuh ada habisnya pian. Maka dari itu beranai aja orang mahwalani kita beranai gitu. Nah, belajar mengalah, hidup ini belajar mengalah. Orang mahwalani mengalah aja kan. Dosa dilewani apalagi nang bungol melawani. Jangan dilewani sama bungolnya. Tahu pada orang tuh bungulan mau mahwalani seorang awaknya hot sama ungolnya ngarannya. Berenai aja, berenai. Ada usah di sesahute memauki warai. Nah, jangan kayak itu kita lah begematan niru Rasulullah. Ampihan gila jam 10 dari nah. Berpoting dah akhlak Rasulullah. 1, tadi Nabi selalu mengatakan kebenaran. 2, Nabi kada pernah menipu. 3, wajah Rasulullah itu bukan wajah pendusta. Maka kita dituntut jadi orang yang selalu kayak Nabi, jujur. Supaya muha kita nih muha jujur aja nang kelihatan. Nang keempat, Nabi kada suah mencela, kada suah menghina orang.
Nabi kada bisa menghina orang. Melihat apapun pian jangan dihina orang. Bayangkan nang maulah ni Allah Ta'ala. Amun seorang menghina berarti menghina ulahan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tu sempurna ulahan sidin pian. Ada nusia nang lengkap, kejadiannya sempurna, kada ada celak nang kaya Nabi kita Muhammad. Ada manusia nang saraba kekurangan, batangan kadada, bebatis kadada, bulat kayak semangka, ada aja juga. Ada nusia kada bermata, ada nusia nang kada berhidung. Lengkap Tuhan maulahkan, itu jangan dihina. Berataan ulahan Allah Ta'ala. Tujuan Allah maulah itu hendak memadahkan lawan hamba bahwa aku kamalat, aku sempurna. Semuaan aku bisa, kadada aku nang kada bisa. Maka dari itu kita bersyukur biar. Bersyukur diulah Tuhan kita nang kayak ini. Syukuri banyak namparah pada seorang. Banyak namparah pada seorang keadaan. Bahaya aku nih Tuhan maulah hidung nang kayak ini. Mancung ay mata ka dalam. Seorang hidung mancung tak dalam, orang ada nang luang hidung seigi aja. Awak luang hidungnya bujur ke dalam tapi masih dua luangnya. Orang ada nang seigi aja luang hidung. Ayo bayangkan sakitnya ini. Nang luang hidung sauteng pulang syukur juga ada nang kada berhidung orang. Jangan muntung wara bihina hidung kada ada. Kenapa? Mahkon hancari saduniaan ada. Bayangkan gitu nak, urusan dunia ini lihati ke bawah aja. Jangan lihati ke atas. Menihati ke atas biar umuran kada mau syukur. Dibari Tuhan sabida motor inmek. Kada ada syukurnya. Orang diitihi orang ke bawah. Kakawanan pakai sakupe ha. Nah, awak beganalnya pakai inmak. Kawanan sacupe ini tuh sabida. Nang pakai sacupe ini pulang itihi nang ke bawah. Napa kawanan ada nang pakai nang mio nang sporty nang bahari awak taharap juga nang bamio hati na ba alpa marasnya orang berubut seorang nyaman itu syukuri bersyukur kayak itu nah ini kada hidup melihat ke atas terus sudah bisiin mek kada jo syukur ku kehendakku tujuan nukar moge bang ya syukuri dulu nang ada hanya kena nang banyak tuh mau. Nah, kayak itu tuh jangan hidup ini kada bersyukur. Saraba bersyukur pian hidup syukuri aja. Seorang kayak ini keadaan miskin guru aja aku aja ada na miskin pada seorang lagi. Ada. Siapa nama manusia paling miskin di dunia? Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa alaihissalam tuh paling miskin pian. Sugih pian miskin manusia na ada nih miskin lagi Nabi Isa. Samiskin-miskinnya orang di wadah kita masih ada bisi rumah walaupun rumah sewaan. Nabi Isa kada ada bisi rumah. Jalan aja gawian Nabi Isa mana matangan tok guring. Kada ada istilah Nabi Isa nyiwa rumah, nyiwa penginapan tuh ada. Samiskin-miskinnya seorang masih ada rumah sewaan. Tambah miskinnya Nabi Isa apa? Bisi bini dada. Yo, samiskin-miskinnya kita masih ada bisi bini. Nabi Isa ada bisi bini pian. Han ka mana sih den? Bisi kawan kan ada. Asiannya Nabi Isa. Kada ada bebini. Itu Nabi Isa tuh ada bebini. Sampai sidin diangkat Allah Ta'ala ke langit kada ada bebini. Nah kaina ujar bebini. Bila Nabi Isa diturun berhasil membunuh Dajjal, karena setelah itu hidup di dunia ini normal penuh dengan keberkahan. Di situ Nabi Isa kawin jar toh kawin karena imbah kawin tuh kan anak sidin kada lawas mati kena dikuburkan kena ujar di belakang makom Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh ada ruangan lagi seuting kuburan di situ. Itu sudah disetting Allah Ta'ala gasan kubur Nabi Isa. Makanya ada nanti akalnya Raja Arab tuh nak berkubur situ. Aku jadi Raja Arab. Aku jago tataikan wan Nabi Muhammad karena jaga aku. Cuma ngarannya Allah Ta'ala dan pun skenario lah. Kada kawa inya kada taliur hendak bermakom di situ. Lalu wae baulah makom spesial raja-raja kan gitu. Dah aja kata tatai Rasulullah nyaman banget nyubalah wara. Malaran. Tapi ini kan tertunggal bubuhan raja dikuburkan situ. Nah, nya spesial. Nya Allah Ta'ala dah maulah kayak itu.
Jadi kena kawin, nah ujar kena kan. Udah tahu bang bini sidin orang mana tuh? Udah tahu bini sidin orang mana lah? Udah tahu tuh lah. Mungkin orang Arab sana ya. Kalau ada apa orang Tanjung nih. Jauhnya Nabi bisa tak kawin takan Tanjung. Allah ya Rabbi. Syukuri. Jangan sampai menghina orang lah, jangan sampai menghina orang. Ke situ genah. Jadi kesimpulannya akhlak Rasulullah yang kita kaji malam hari ini, satu, Nabi selalu mengatakan yang benar sekalipun itu pahit. Dua, Nabi tidak pernah menyimpan dalam hatinya ada keinginan untuk menipu atau merugikan orang lain. Tiga, Nabi selalu apabila dipandang wajahnya kelihatan bahwa ini wajah orang yang selalu jujur, tidak pernah dusta. Yang keempat, Nabi mengajarkan jangan menghina, jangan mencaci maki, jangan mencela kepada orang lain. Itulah diantara akhlak Rasulullah yang kita bahas pada malam hari ini. Mudah-mudahan kawa diamalkan sabarataan. Berkat Rasulullah, berkat ahlu baiti Rasulullah, berkat maulidnya Rasulullah, mudah-mudahan hajat kita kabul, hajat dunia, hajat akhirat. Selamatkan Allah Ta'ala dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Minta ridha, minta halal, minta maaf dan berataan. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.